Merhaba, bugün Nevo Mobilya'nın şömineli TV sehpasını birlikte kurulumunu yapacağız. Gerekli olan malzemeler bir tane şarjlı matkap ve bir tane tornavida ile birlikte işlemimize başlayacağız. Öncelikle parçalarımızı detaylı bir şekilde ayırıyoruz. İçerisinden çıkan teknik malzemelerimizi birlikte ayırıp işlemimize başlayacağız. Parçalarımızı ayırdıktan sonra uzun olan parçanın üzerinde bulunan ufak deliklere minifix adı verdiğimiz yeşil uzun vidaları yerleştirmeye başlıyoruz. Alt tablasını kurmuş olduğumuz TV ünitemizin şimdi yan parçalarını kurmak için kanallı olan parçaların üzerindeki minifixlerin üzerine gelecek yuvarlak şekildeki demir parçalarını açık tarafı kanalların dışına gelecek şekilde yerleştirmesini sağlıyoruz. Burada önemli bir not söyleyeyim. Kanallı olan taraf ünitemizin sol ve sağ dikmesini oluşturur. Diğer iki parça ise sağ ve sol olarak ikiye ayrılır. Sağ ve sol dikmelerimizi oturtturduktan sonra geri kalan iki parçaya raylarımızı oturtturup işlemimize devam ediyoruz. Ray bağlantılarını yaptıktan sonra sağ ve sol dikmelerimizi oturtturmak için tornavida yardımı kullanıyoruz. Az önce dediğim gibi kanal kısmı arka tarafa bakacak şekilde, sonrasında ray tarafı olan kısım içe bakacak şekilde iki parçamızı yerleştiriyoruz. Sol ve sağ dikmelerimizi oluşturduktan sonra orta kısma gelmesi gereken şöminemizin alt kısmında yerleştirip arkalığımızı takıyoruz. Arkalığımızı taktıktan sonra alt tabanla aynı boyutta olan parçamızı takıp iskeletimizi tamamlıyoruz. Raf pimlerini oluşturduktan sonra arka kısmının oynamaması için arkalık pimlerini oturtturup şarj yardımıyla vidalarını sıkıyoruz. Bu işlemleri bitirdikten sonra çekmece bölümünü yaparken en önemlisi dikkat etmeniz gereken kısım oval kısmı yukarı, düz kısmı aşağı gelecek şekilde ayarlıyorsunuz.
Çekmecemizin raylarını takarken kısa tarafları ray gelecek şekilde takıyoruz. Vida bağlantı yerlerinden bağlantılarını gerçekleştirip kasa formunu oluşturuyoruz. Sağ sol ayırma işlemlerini az önce ekranda gösterdiğim gibi iki tarafı dışa bakacak şekilde ayarlamanız yeterli. Kasalarımızı topladıktan sonra arkalık adı verdiğimiz ince panellerimizi ufak vida eşliğinde kasamızın dört bir tarafına vidalıyoruz. Kapakları düz bir zemine koyduğunuzda iç kısımları, kulpları yan yana bakacak şekilde düz bir vaziyette tutuyoruz. Bu işlemde 4 tane menteşemizi ufak vida yardımıyla menteşe kanalını oturtturup vida deliklerinden vidalıyoruz. Takmış olduğumuz yan dikmelerinin noktalı olan yerlere menteşelerimizi vidalıyoruz. Kulp kısmı üstte kalacak şekilde vidalama işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Çekmece raylarını takarken içinde bulunan mekanizmayı en sonuna kadar dışarı çıkartıp tık sesini duyana kadar ileri doğru ittiriyoruz. Şöminemizi yerleştirirken ilk olarak kablosunu dışarı çıkartıp sonrasında vidalama işlemini gerçekleştiriyoruz. Elinizde kalan son 4 tane vidanın uzun olanları çekmece, kısa olanların da dolap kapak vidalarıdır. En son işlem, ürünümüzü bitirdikten sonra ayaklarını ikişer tane vida yöntemiyle 5 tane ayağımızı montaj edip işlemimizi sonlandırıyoruz. Neva Mobilya'yı tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Mutlu günlerde kullanın.